Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, juste kan bac akken ad partagiɣ yid-wen la beauté de cette nature. Donc, c'est une beauté spéciale. Voilà, agad iḥemmlen tamurt-nsen, avec des ponts. Ad tleḥḥuḍ, ad tettwaliḍ asifen. Xedmen akk ttawil i lɛibad. Wigi ḥemmlen lɛibad, ḥemmlen akk tamurt-nsen, ḥemmlen ayen yellan d lɛebd. Donc, kul yiwen d acu i ixeddem, kul yiwen acu i ixeddem, wa yettazzal, wa ileḥḥu. Bonjour. Donc, akkagi d ddunit, kul yiwen d acu, anda i yettprofiti, surtout ass-agi dimanche. Nɛawen-id belli dagi sɛan akk iqjan, fkan akk lqima i yiɣersiwen-nsen, ama d amcic, ama d aɣerda, ama d aqjun. Fkan-asen akk lqima, sɛan même iẓekwan deg iqjan, iẓekwan deg yemcac, propre, zeddigit, kullec, ttmerkayen-asen. Yeɛni, sincèrement, ur ẓriɣ ara ar melmi, amek alarmi wigi i qqaren d lkuffar, wigi qqaren-ak les mécréants, diri-ten, ikreh-iten Rebbi, neɣ anda ẓriɣ nekkini, il y a beaucoup de choses i d-ttnulfuyen fell-asen. Ara tettwaliḍ ttawil i xeddmen i wasif-nsen, ata yiwen wasif da, ay atmaten. Ad nelḥu ciṭuḥ, ad nezger ɣer dihin, ad naf asif nniḍen. Ferqen akk isifen-nsen bac akkenni ur ttilint ara les inondations. En plus, aman ur ttruḥun ara très vite ar winat, ar lebḥer. Akka, bac akken ad ten-id-ittaf unebdu. Xas tella la sécheresse, ur d-wwiten ara waman, ur d-iwwit ara ugeffur, mais voilà. Ḥetta ttjur-nsen, ick-itent, fkan-asent, ḥerzen-tent, fkan-asent leqder, fkan-asent lqima. Ha-t-an wasif nniḍen, juste à côté. Donc, yella wasif dihin, yella wasif da. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est la première fois i d-ruḥeɣ ɣer lǧiha-agi. D amekwan que je découvre, ḥemmleɣ ad découvriɣ. Akka, diɣen takit, alufan aṭas lemxax, amek i s-qqaren, lmux lɛebd. Aṭas lmuxat ara ibeddlen tamuɣli n wakken ttilin dinna akked udabu. Xaṭer aṭas i yebɣan tamɛict-nni, aṭas ur tt-nebɣi ara. Bɣan-tt parce que ur ssinen ara, ur ffiɣen ara, walan ara amek ttɛicin leǧnas nniḍen. Aṭas ur tt-nebɣi ara parce que diɣ walan, ffɣen. Nekni, alufan ad d-nernu, ugaden akkenni ur neffiɣ ara, ugaden yebɣan tamɛict n udabu ad tbeddel. Ha-t-a le pont, annect-ilat, c'est des portes, c'est des ponts qeɛden, ṣeggmen, yerna meqqrit, yeṭṭef alma lǧiha-nni akkinna. Donc, tettwalim. Bonjour. La pêche est bonne, ça va ? Un petit peu. Ah, bonne pêche quand même. Voilà, donc, ad nkemmel ciṭuḥ, ad nettdikuvri, ad nettwali. Donc, dagi, c'est un pont. C'est un pont annect-ilat, meqqer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ah, tiens. Là, je commence. Ouais, je commence à me retrouver. Xaṭer lǧiha-ina akkinna, je la connais, mais lǧiha-agi ur tt-ssineɣ ara. Il y a une sablière dihin. Ki s-neqqar nekni une sablière. Nutni tesɛa, nutni d isem l'entreprise-nni xeddmen, ur xeddmen ara sablière neɣ xedmen kan isem l'entreprise u xlaṣ. Bac akkenni, ma tettnadiḍ s GPS, ad tt-id-tafeḍ. Voilà, ay atmaten. Acḥal yecbeḥ umkan-agi. Ha-t-an, ad twalim diɣen takit, le racisme ulac-it. Atan d aberkan akked ucebḥan, dduklen-d akkenni, d iḥbiben, ulac deg-s. Annect-agi daɣen takit d ayen yessefraḥen, xaṭer tamurt-nneɣ nekkni lufan mačči d annect-agi kan ara tili, ad tili daɣen takit diversifiée, ad nili, ad nesɛu dinna Iṛumyen, les Anglais, les Allemands, irkelli, kul yiwen s lqedr-is, kul yiwen s lḥerma-ines, d lɛibad akk i nella, kul yiwen s wayen yettamen. Mais il mérite que ça, c'est un boucher. Voilà. Donc, alufan akka nexdem axaṭer tamurt-nneɣ, ilaq nemɛawan, ilaq ad ɣ-ɛawnen cwiya leǧnas nniḍen, parce que zwaren-aɣ s waṭas, aql-aɣ en retard, anwa ɣ-yerran en retard? D nekkni s yiman-nneɣ. Ayɣer? Parce que ur ad neddu d wid yessnen, ad netteddu d wid i ɣ-yettarran ar deffir. Voilà. Voilà, aytmaten, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Acḥal yecbeḥ ma tleḥḥuḍ akkagi, ulac tikeryas dagi, ulac ayen, ulac ẓẓwic. Xedmen ttawil, a xuya, i lɛibad bac ad kksen lxiq, yerna s des kilomètres, des kilomètres i yesɛa ubrid-agi. Akken ad xedmen akka i Taxuxt, agad Rebbi. Lǧiha-nni Larebɛa akka, ad truḥeḍ s vélo, ad truḥeḍ alamma hina ad d-tdewreḍ. I Taxuxt, ma tkumaṣiḍ di Lwad Ɛisi, akka alamma d barrage-nni iǧadarmiyen, ula d les points de repère-nneɣ, barrage iǧadarmiyen, barrage-nni lɛesker, zgan deg uqemmac-nneɣ lehdur-agi. Twalaḍ lkumisarya, teẓriḍ, twalaḍ la brigade gendarmerie, juste à côté. Twalaḍ lǧameɛ, ddaw lǧameɛ-nni kan. Twalaḍ barrage-nni Taxuxt, dinna kan ad terreḍ à droite neɣ ad terreḍ. Putain, ula d ismawen, je suis sûr et certain, barrage-nni Taxuxt tura yesɛa isem. Yesɛa isem, mi nerkeḍ-it, nsemma-yas barrage Taxuxt. Alufan ad d-tawim taplakt, ay ṣḥab Iwaḍiyen, ay ṣḥab At Yanni, ay ṣḥab At Wasif. Isem-is umkan. Xedmet-as taplakt din, ad ten-issin. Nekk umi wwḍeɣ ɣer din ad afeɣ taplakt At Yanni, At Wasif, Iwaḍiyen. Init-d isem-is umkan-nni déjà. Init-d isem-is umkan, xedmet-aɣ taplakt, uqbel akk ad tenka, ad tkecmeḍ barrage-agi iǧadarmiyen, ad tafeḍ taplakt belli aql-ak deg umkan flan. Mačči xla ruḥeɣ-aneɣ même les points de repère-nneɣ s teqbaylit. Wellah ar d lɛib fell-aneɣ ad nettsemmi imekwan akk i nesɛa i tmurt taqbaylit, nḍewwer-asen. Truḥeḍ tura lǧiha-nni n Friḥa, bac ad truḥeḍ vers Aɣrib, yella yiwen, winna akken xedmen-as barrage militaire dinna, tettili la police dinna diɣen, kif kif. U akinin ar ubarrage-nni, ar ubarrage-nni mi tɛeddaḍ Friḥa. Mi amkan-nni, ubarrage-nni yesɛa isem. Xedmet-as taplakt a ddin n Rebbi, xedmet-as taplakt isem-is umkan-nni. On va pas, quand même, c'est barrage, c'est barrage, on est en guerre alors, hein. On est en guerre, hein. C'est barrage ara nesɛa les points de repère. Imekwan akk anda llan, anda llant les brigades gendarmerie, amkan-nni anda ttebnan akken yesɛa isem. Xaṭi, nekkni ad s-nsemmi anda akken tella la brigade gendarmerie, yerna t-id-nini annect-ilat, yerna nefreḥ. On doit faire disparaître le langage-nni, rrif la brigade, rrif la police, rrif lɛesker-nni, rrif lǧameɛ-nni. On doit faire disparaître tout ça. Parce que mačči nneɣ, lecɣal-agi, ça ne nous appartient pas. Nekkni s Leqbayel, mačči akken i nga, ur nxeddem ara lecɣal-agi. Nekkni s Leqbayel, on est des hommes libres, ur nxeddem ara lḥudud-nni, akken i s-qqaren, les limites, bac ad tɛeddiḍ ar wihin neɣ bac ad truḥeḍ ar wihin. Ur nxeddem ara ibarrajen nekkni. Contrôle gar-aneɣ, nettban d Iqbayliyen, nettban, rebban-aɣ imawlan-nneɣ, netturebba, ur nettaweḍ, ur nxeddem ayen n diri. Deg ura tura leqwanen-agi, sidi, akk akka nexdem akken texdem Fransa, akken texdem Lalman, ad nexdem les caméras de surveillance, ad nexdem des patrouilles akka, c'est normal, yettruḥun, yettɛassan akka de temps en temps, ma txedmeḍ lḥaǧa ad tt-txellṣeḍ, c'est normal, ad nesɛu lḥebs, ad nesɛu, amek i s-qqaren, la justice, ad nesɛu kullec. Mais mačči akkenni. Mačči akken awen. Oh. Bezzaf. Iwa, Werda, tanemmirt-nwen, wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen.